Soifua manuia lenei foi aso Gafua Samoa lona 29 o Setema. Ae usi mai le faafofoga o se lipoti faapitoa lenei lau Samoa Entertainment TV i le atoaga o lona 16 tausaga talu ona afatia vaega o le tatou atunuu i le tsunami o le 2009. O le lagi lelei o lenei aso Gafua le lona 29 o Setema 2025, e manatu ai le lagi lelei foi faapenei o le taeao o le aso 29 o Setema 2009. I le faaitu atu i Sae ma Saute Sasae o le motu nei o Upolu, lea na sili ona mafatia i galu fulifao o le tsunami i lea taeao. Ma o le taeao nei o loo sii viiga ai foi ekalesia e fia o nā itu o le motu, e manatu ai soifua e silia le 100 na maumau ai. Ae o le viiga e faafetai ai le Atua soifua i lona alofa na faasaoina mai ai le tele o soifua. E pei ona faamanatu ai le sauniga lotu i le taeao o le aso i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Saleapaga. Peitai na maua le tatou faatalanoaga ma le tama ia Tuula Suafai o Saleapaga ma ia toe tomanatu ai i lea taeao faagagatā. Ia e ui lava na le toe fia manatu foi i mea ua tea, tiga ma le mea foi o soifua ma o le matou nuu, nisi foi o tama ma tina, ia aemaise foi o nai fanau. Ia ae faafetai i lenei a ua toe maua se mafutaga o i lau susuga foi faamanatu ai le oo mai o le tsunami totonu o si o matou nuu nei o Saleapaga. O ia se tapenaga po o se lotu po o se mafutaga faapitoa i le atoaga o le 16 tausaga? Faafetai. Ia o le malama analeila sa i ai foi le matou Ekalesia o le Lamosa i Saleapaga. Ia ua sa i ai le tasi o le matou Ekalesia i faifeau ma tiakono ma faletua ma matou. Ia o taeao le 6 o le a fai ai le sauniga lea e faamanatu ai le tsunami i totonu o le matou nei nuu. I totonu lava o le matou Ekalesia. E tele Ekalesia i totonu o le matou nuu. Ia ae matou talitonu ia, ae o le a faamanatu ai i totonu o le Ekalesia i totonu o le matou nuu ia le tsunami. Ia o lau faafesili i lau Afioga. Fai lava le lotu a le Ekalesia ia, a o le mautinoa le EFKS e fai ta e i ai lotu faapitoa taeao. Ia o lea lava. I le taeao lea o le aso 29 o Setema 2009, te manatua e tupu le mea lea ua e maleifua? Faafetai mo le faafesili Lilua. Taeao o lenei afiafi. O le taeao lea o le aso 29 ia Setema lona 19. O le taeao lea sa na ou ala le ao ua tea laitiiti le 6. Ia usu loa i uta, faaola le taavale, tuu i ai mea faigaluega i tua ou alu i uta. Ia ua ou sau, ou te toe sau, ou toe fua tai, e leai ma se na ona ou tilotilo mai lava, te le iloa po o faatoa lava ou tilotilo atu i tai i le sami, o tafea ifo mea i tai i tai. Ui ai, o lea faatoa ou oo mai i lalo, ou sau loa i lalo, ou te le iloa se taimi na lulu ai se mafuie mai. Ou te sau i lalo, ou alu i le auala, ai ua lulu le mafuie, a o la ou te sau i le taavale, e lagona ma se mea e tasi. Ou sau loa ou afe atu i le matou fale. Na ou afe atu i le fale, ou afe i tua ae felaga mai fanau fai mai, Papa, ua matua malepe totonu o le tatou fale, ua lulu le mafuie. Toulu mai maa i luga o le mauga. Ou fai atu, e a ea alii, ou te le iloa. Ia o lea la ua alu le i le taufetuli a tamaiti laiti ia, a o lea ua matou o uma ma i tai i luga o le sami. Ma matou tilotilo atu, ia, ua alu le sami pei o le aualatele i luga o le aau. Ia, o le matou vaaiga i lena taimi, ia o matou iloa o le tsunami o le a sau. Oi, na tou iloa. Matou iloa lea ua matou iloa ua leai se suasami. A o le mea lea e fai atu ai, o lea ua matou iloa, ia ma lata tau e fatufatu mai tai o ua le latalata mai le mauga ia na ia ua matou kekeʻi. I le ese le ituaiga mea na matou vaai ai. Ia alu loa le tagata ia. Ia o le mea lena, alu loa le tagata ia ua le iloa le mea e sulu i ai le tagata latou ia o ia au ia o latou oso i totonu o magumagu o tu mai. Ia o latou e leai ou te oti ai. Ia, ua alu loa au ia atoa. Ia e valaau mai si ou atalii lea e tu i luga o mea uli. O ai si o gakalii le i totonu o le fale. Ia ou toe liliu mai loa. O sau alu atu i totonu o le fale. Ia e leai se isi o le mea o moe ai. Ua oso atu le mai i tua, o la e tu mai tua i le faitotoa o le matou fale i tua. Ia na ona ou atu ai ae tali, e oi mai na ou alu atu. Ia uu mai. Ia uu mai na la tamaiti. Ia na ou vaai atu ua sau le galu i tai a o la e tu mai fafo le isi auakalii lea e sau tuli mai au. Ia, tagi foi lava ma le pei lava le pasiga o le polo lakapi foi lea e togi atu ae pigi loma matua i le galu. Ia lea ua ou le iloa loa e au laua ia po o fea ua oo i ai. A o au ia lea ua ou nofo i le matou fale. Ia, ou te le iloa se mea faatoa ou iloa lava na ou toe atu i luga ua sili loa le ua malepe le fale lea ua le iloa po o le a le mea na ala ai ona ou toe oo i luga. Ia o le faamatalaga lea o le. Ae o ou alo, o ou alo ma lou faletua. O le isi mea sili ma taua i le faafesili ma lenei talanoaga le lua, o lau fanau laiti lea ua matutua nei i le tama ma le teine. Taimi na, o lea matou te pisi lava matou, a ua o lava laua. Ma te ana le o laua, e le ola. Ia le alii, ona o le vaa lana o polokalame foi na sau a le Malo, ae le faia ia. Ae le i tupu le tsunami. Lea la ua tupu le tsunami, e le i faatali tamaiti ia ma le i mulimuli atu mai i le mea lea na matou i ai. Ma ua laua lea, ia Winky ma Ofisa. Lea na ala ai ona ola atu laua i luga o le e ave atu ia Amia. O Amia ia na matou tasi lava la na alu vaai atu ai i lou toalua ma le isi aualii ia, la e tu mai. A o le taimi lea na matou ou te le i toe vaai le isi i le isi. O au foi ia ma lou talitonuga i le taimi na ou tafea ai, na o au lava la ua ou tilotilo atu i luga o le lagi, na o le lagi ma le sami. Ou te le i toe vaai i se tagata. O lou talitonuga pe ua ita fefe o koe a o au lea e ola i le nuu lenei. Ia peitai ua uma le tsunami, tau malu. Ia o le a te lavea i luga o le laau. O lou vaavaai atu i le isi itu. Ia o la e feoai mai tagata i lalo o le mauga. O le tagata la e feoai mai. O la lea faatoa ou iloa ai. Ae leai la o lea e i ai tagata o le matou nuu lea e soifua mai o lea. Ia o tagata la na lea foi na toe omai o mai au. Ia lea na toe sefe atu au o le autafa lea o le mauga. A o Amia ia ma nisi o lau fanau, ia, ua le iloa e au po o fea o i ai. O lou manatu lava. Lou manatu au ia ua leai, ua le, ua le maliu. Ia, o le avatu lea o au ia tuu i luga o le paumatu. Ia, o tagata ia e feoai ou te le iloa po o ai. Na sau lava tau mai. Ia, o aua e te popole o la e, o la e i fea ia ai. Ia, ua o atu foi lea tau i o i mea la e i ai ia. Kou aiga. Ia, i matou aiga, ma nisi o lau fanau. E aua le popole o lea e te ola. Popole o au la i o le, au la e vaavaai, a la e sue au i o e le se mau le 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 lavea e le i lavea a ua tamaitiiti alu o le mauga. Ou alo afaina le tsunami. Na maumau ai soifua. Na i ai nisi o le toaiga na maliliu. Ia, o le na maliu ia le alii matua tusa o lou atalii, o lou atalii na tama matua igoa e ia igoa ia Suafai e igoa lou igoa. Suafai maliu ai ina le alii ina le tsunami, maliu lona afafine. Ia. Le a le matua o lona afafine? Pepea mia lua. O le ua tausaga. Ia. Ua tausaga e matua o lona afafine. Na o faatasi ia ma le alii lea. Ia. Ma le alii la lea, le atalii o le isi ou atalii lea, lea na le iloa ai i le matou fale i Saleapaga. Na maua uma la le toatolu lea o lau fanau? Na maua le toe toatasi maua. A o le toatolu lea, e eseese o isi au kasegi ma isi ka matou. Le ona isi tamaiti toalua. Ae le o maua, ia i ai ma le, ma le atalii lea o au. Ma lou grandson toatasi e le i maua. Toatolu la tamaiti o le tou aiga. Tamaiti o le matou nuu e. Lea o le tou aiga. Ioe, le matou nuu. E tasi, e lua lava tamaiti i lau fanau. Ia. Ia ma tamaiti e, oi tasi lava le tamaitiiti o lau, o le atalii o lou atalii, ma tamaiti o isi fanau a isi. Toalua. Toalua, ia. E le i maua. Le i maua. Ae toatele tagata o le tou nuu na maliliu a. Ia. Na tagata maimau ai soifua. O nai tama ma tiga matutua. Ia, ma nai fanau foi. Ia ma nisi tagata ese lava sa mai foi i tafafao ia matou turisi maliliu ai foi i ina. Tulaga na i ai lo outou fale ma ua o lea e i ai lo outou pisinisi tulisi i lena taimi ma maota. No. Ia. Tafefea uma lava fale aoga. Faafetai lava. O le a mea faapea o le turisi po o a nisi pisinisi po o a nisi mea, e te le i toe vaai i foliga sa i ai i le taimi o le faalavelave, i le taimi o le tsunami. E matua leai lava, ua leai se mea o le matou ai. Ua leai se aiga toe o le palapala a le Atua o la e tu mai. Pau lava lena, a o tulaga o isi fale, na o tulaga fale, ua leai ni fale. Lea ua tou toe ulu i le mea na tou afatia ai, ae tuu luga i le nuu fou lea na tou masii atu i ai. Aisea le mea ua toe omai ai i lalo? Ia, atonu lava e pei lava o le mea foi lea, po o le a lava le, o le tagata lava ia na ola ma soifua i lona nuu, le mea e masani ai. Ia, e po o fea e alu ai i uta i le togavao lea ua matou o ai. Ae a lae lava i tai i le taimi lenei, pei ona ese le mea la e, pei lava se nuu ese le mea la e i uta. I uta. Oh. Soifuaga o le tagata ia, e aoga i tupulaga ua, e nei o la ua soifua ma ola i luga, a o na aumatua latou ia, a i lalo. Ia, o le mea la, ua latou i lalo. E manatua pea e Tuula ona alo e toatolu, lea na maumau ai soifua e aofia ai ma lona grandson, 2 tausaga e le i maua. O se tatou tala tuliloa lena faapitoa mo le 16 tausaga o le atoaga o le tatou tala tuliloa lena i le atoa i lenei o le 16 tausaga talu ona tupu le galu lolo ma afaina ai le afioaga o Saleapaga ma isi nuu i le itu atu i Sasae o le motu nei o Upolu. Ae o isi ata mua a lau Samoa Entertainment TV mo lenei aso o le a mulimuli mai. Mai. se mea a faigata, o nei mea ua tutupu mai. Toatele o tuufesili, o o mea ea le pogai. Leai se isi e malamalama, ua na o le Atua lava, e le o se mala o natura o foafoaga. Ona o Iesu, o ia e vaai mai, na te faamafanafana, talu ai o le oti mea ua faaleaga. Ae maise foi i latou, oi fale mai loto mafitiga, lea ua tali mai ala le tele o aiga. Ae avea pea o se fafagu, pe o se faamanatu, e iai le aso e valaau ina foki oe mau. Ia tasauni pea, te i faafua se i mau, lou lima minute e le iloa le mea e tupu ai. Ona o Iesu, o ia e vaai mai, a te faamafanafana, talu ai o le oti mea ua faaleaga. Ae maise foi i latou, oi fale mai loto mafitiga, lea ua tali mai ala le tele o.